ya Athiani FM, nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩtye mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Maũvoo maitũ twĩambĩlĩlya kũya kaũntinĩ ya Makueni, vala kwa syumwa itatũ mbĩtũku, ekali ma ndũa ya Marwa ĩla ĩkũya Kĩlome kaũntinĩ ya Makueni nĩmaendee na kwĩkũmĩlwa nĩ mũo mũnene wa kĩw'ũ ĩtina wa ndovoi ya kwa Mailũ kũsa mwaki wa sitima na kũtuma ene nthĩ makosa kĩw'ũ kya ũtũmĩa. Maineena na itho ya maũvoo, ene nthĩ ma kĩsio kĩu kya Mwara kana Marwa nĩmakũlya silikalĩ ya kaũnti Makueni yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya katĩ kũmatetheesya kũtũngĩa mwaki wa sitima ndovoinĩ ĩsu ya kĩw'ũ kya kwa Mailũ, kenda maeke kũnyamaa tondũ yu me lasima kwenda kũndũ kũasa kũmantha kĩw'ũ kya ũtũmĩa. Mwandĩki wa maũvoo Morris Mongela Mativo na livoti ĩsu. Kwĩanana na ekali ma kĩsio kĩĩ kya Marwa nĩ kana nĩmethĩĩtwe maa mũno nĩ kũkwata kĩvandũ wa syumwa ilĩ mbĩtũku, mayenda serikali ya kaũntĩ ya Makueni kũmatetheesya kũtũngĩĩa mwaki wa sitima. Vo mayenda nzama ĩla yũngamĩe mũlati ũũ kwĩthĩwa yĩivetangwa na kwĩkĩwa ĩngĩ, nũndũ nĩyo ĩmwe yĩthĩĩtwe yĩitwaĩĩsya ũtongoi mũthũku na kũtuma kĩw'ũ kĩtavikĩa ene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na yu challenge kĩla kĩ vo yu ĩvinda yĩĩ kĩũkũnwa, ketha mekĩa mauta ma 10 litre, kyakũnĩĩwa ĩtanginĩ kyalekya, ũkethĩa kĩla ũvika ĩtanginĩ ĩla main, ũkethĩa yu mate ũsustain ũkwata mauta ĩngĩ ma ũkũna ĩngĩ kĩw'ũ. Thĩna ũla mũnene nĩw'o ũsu, ũkethĩa yu ũla nĩũfund kĩw'ũ i mbesa na nzama ĩla yasakũĩtwe i mbesa itikwonekana, ne nzama management ĩla yĩkũa. Nzama ila inatũaa ĩtina nĩsyanenganie tii na kyalekya kuma ĩtanginĩ ĩla main makũnĩĩa kyatheea. Ũtwĩthĩa ve mũndũ wevingũte tii, nake ũla wĩvo management ĩla yĩvo matĩthĩe tii kĩ kũu. Kwoou tũkakwata pipe ĩngĩ ĩmbya na service ĩĩ ndovoi na power ĩngĩ nĩũkwata kĩw'ũ. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma Marwa, Kĩlome Makueni County, ninyie Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Minista mũvĩanĩ wa mũuo nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen na mũandĩki mũnene mũvĩanĩ ũsu Raymond Omolo nĩmendeka matie wĩa kumana namo kwĩthwa methĩĩtwe maikwata mbau kũtũmĩwa kwa mbũlĩli kwa mbũmbano sya atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũvingani. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na mũnini wa ngavana wa kaũntĩ Masaku Francis Mwangangi Kilonzo, ũla wasya kana mũvĩa ũsu wa mũuo nthĩnĩ wa nthĩ waĩlĩte ũmasesea ene nthĩ vandũ va ũvangĩthya mbũlĩli kũmavithũkĩa. Wewe, you are everywhere talking on how to deal with this, to deal with that, when in essence ni wewe umekuwa ukifanya haya mambo. Ni wewe umekuwa ukituma. Unajua manguni ni nani? Kwa sababu ikiwa nguni huwajui, hakuna vile wanaweza kuwa wanatembea pembe, wakitembea hapa kwa hapa na polisi, wakifanya ile kazi, na ndio wanatumwa hata kwenda kwa mikutano, kuharibu mikutano ya wanasiasa ambao hawasikizani na serikali hii. So tunataka tukienda mbele, Kipchumba Murkomen na Omolo wakienda kule wataenda, wakitoka hicho maofisi, tuletewe watu wanaheshimu sheria za nchi hii, watu wanaheshimu Wakenya, watu wanaelewa demokrasia, si watu wanaongea tu, they think on Ruto's re-election, hawafikirii maneno mengine. Interior docket is so important because it is the docket that takes care of internal security, cohesion ya watu wetu. Na haiwezekani wakati wengine wanafanya mikutano yao, wale wa UDA na wale wa Kenya Kwanza wanafanya mikutano everywhere vizuri, lakini mikutano ya opposition ndio goons na polisi wanatumwa kuharibu. Athiani FM. MCA wa ward ya Ndalani Francis Kyalo Kĩtheka nĩwaendee na kumya wĩtano kwa ene nthĩ ma Ĩlembeta ya Ũkambanĩ kũleana vyũ na atongoi ala meũkonanyw'a na kyama kya UDA nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũkĩte, aiweta kana aingĩ moo methĩĩtwe mayumya ndeto sya kĩvũthya kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, ũla kwa oyu ũtangasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Kĩtheka aithĩa maũvoo ta ũũ nĩwenda ene nthĩ ma Ĩlembeta ya Ũkambanĩ kũmathũngũla atongoi, kũĩkĩĩthya kana nĩ masakũa atongoi ala maĩlĩte na ala matonya kũmathũkũma moosa ũtongoi. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mũsango na livoti ĩsu. Ũneeninĩ wake, MCA Kĩtheka nĩwaweta vaingwa wĩa o na ũmwe wĩthĩĩtwe ũyoneka kuma kwĩ silikalĩ nene, ayenda ene nthĩ kũleana na atongoi ala meĩkony'a na UDA na kũvũthya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Aiweta aingĩ methĩĩtwe maisakũa, na ĩtina wa kũsakũa mayambĩa kumya ũneeni ũte mũseo. Kwasya Mũkenya w'onthe, mũndũ ũla wĩsĩ na wĩw'ĩte ũndũ tũvinyĩĩwe nĩ maisha ala me vaa nĩ silikalĩ ĩla yĩvo, nĩ ũmwe katĩ wa andũ ala matilawa mbesa sya koti, lakini tũyonaa ũthũkũmi ũsu ivika share ya national government ĩvikaa vaa kwitũ. Nĩkũlya andũ maitũ ma Yatta, mũndũ w'onthe ũkũwetanĩw'a kyama kya UDA ndakanewe mwanya wowote Ũkambanĩ. Ũkamba witũ ti wa ũthoosya. Ũkamba witũ ũi nthĩnĩ wa auction. Andũ maitũ mekale mesĩ kana nĩtwĩtoetye, nĩtaĩle. tũtongoesya, na tũikwenda andũ angĩ maũtwatha ũndũ twaĩle nĩ kwĩka. Tũikwona ũndũ tũtonya ũngama twĩ na mũtongoi witũ Kalonzo wa Musyoka, Ndakĩtalĩ, His Excellency, tĩkamwamba ndoni, na tĩyambĩĩa ũmũneeneaa naĩ, na tĩyambĩĩa ũmũumanga. Angĩ ngwona o mayĩumangana kũu, na ti ma yĩika yake, mayenda ĩtw'ĩkĩthye kingpin. Vai ngewa ya kingpin. 2027, mũndũ w'onthe na Mũkamba w'onthe ũkũtuma na wĩ na nthakame ya Mũkamba, taĩle nĩ kũũngama na tĩkatũngĩanĩa kula sitũ nĩ kenda wasya witũ ũkanewa ndaĩa. Na tĩyasyo, Mheshimiwa Kalonzo, nyie nĩ ana ũu nĩ ana nĩnzyaĩĩsye na ngona ĩvindanĩ ya siasa, andũ masũĩte makoti maku na ma kĩla yu mainga wa mainja ũsĩ mayũlwa niwe. O tondũ wenda ene nthĩ mailembete Ũkamba kwĩtha na mũũngamo ta ũla ũnonekie kũya Ol Kalou, o na ĩtina wa silikalĩ nene kwĩtha ĩnanenganĩte syĩndũ mbingĩ sya maendeeo, no kana ene nthĩ asu kũkũnĩa kula mũteti wa kyama kya UDA, kĩndũ kĩla ene nthĩ ma Ol Kalou manaleile na ĩtina kũkũnĩa kula mũmbunge wa kyama kya DCP. Sya kũongwa, siasa sya vitina, siasa sya ũsindani ũte maana, na malea siasa sya ũng'ei. Kwa kĩtumi kĩĩ, andũ asu nĩmoonie nesa mainewa iatũ sya kwĩkĩa, moona nesa mainewa mbika mattress sya ũkomea, manewa mbika ngasi sya kũua, manewa syĩndũ mbingĩ, o na ngalĩ, maloli mausĩe iting'ĩ sya sitima syatwawa Ol Kalou. Na ũw'o wa w'o nĩ kana twĩenda ũtũngĩa Ngai mũvea andũ ala ma Ol Kalou manakũnie kula, nĩkwĩthĩwa nĩmaleanile na syĩndũ isu syonthe na masakũa mũndũ ũla woo matindaa nake, na mũndũ ũla maĩle kwĩtha mew'a me aĩlu kũthengeanĩa nake. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa syonthe, tĩũngamei ĩtina wa atongoi ala matũtongoesye na tĩyĩtĩkĩla. Vala taĩle kũmaneenea tĩmaneene, vala taĩle kũmatetea tĩmatetee. Kuma Yatta, kaũndĩnĩ ya Masakũ, ngilivoti ĩthe ya Athiani, 99.2 FM, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. Nzama ya ũw'o na wĩw'anĩthya wa ene nthĩ ya NCIC nĩyathingĩla kana ndĩsa ũsyoka na ĩtina nthĩnĩ wa kũmosea matambya atongoi na anasiasa ala methĩĩtwe mayĩnyw'a ũneeni ma kũete imena na mũaanĩko katĩ wa ene nthĩ ma nthĩ ĩno ya Kenya. Kwĩsĩla mwene kĩvĩla nzama ĩsu, Bishop Doctor Keva Nyamweya, kana Nyamweya Ũmae, nĩ nzama ĩsu nĩyakũlya atongoi na mũno ateti kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩkwĩkwatw'a ũtwaĩsya ũnyuvani nthĩnĩ wa mwaka ũkĩte, maĩkĩĩthye kana nĩmanyuva ndeto ila meũtũmĩa nthĩnĩ wa mbũmbano sya wanda kenda kũsiĩĩa mũaanĩko wa ene nthĩ va nthĩ ĩno ya Kenya. Without any favor and without an apology. I made it very clear when we were sworn in, and I've made statements the other day when we issued the joint press. Ongela wasiwasi vipi? This commission is going to act firmly. So if there is any political leader that thinks is going to run away and is going to escape taking the burden of, they are cheated. We are going to rein in any political leader that is inciting the public, that is breaching the law according to the NCIC Act. That must come out very clear, ladies and gentlemen. The commission that has come in is doing whatever we can to making sure the gaps that might have been there are no longer in existence. I think that should be clear, that we need collaboration from all Kenyans. Athiani FM. Atũmĩi ma lelũ wa kuma Tala kũenda Kĩnyũi kũya kaũndĩnĩ Masakũ nĩmavinga lelũ ũsu, maiteta kumana na kwĩthĩwa wĩ na kĩtoo kingĩ na kwĩthĩwa wĩ mũthũku. Maineena na ithya maũvoo, ene nthĩ nĩmakũlya silikalĩ ya kaũndĩ Masakũ ĩthĩnĩkĩe thĩna wa kĩtoo kĩu, o ta ũu maseũvye kũndũ kũla kũthũku kenda kũola mbanga sya lelũ ila syĩthĩĩtwe iikĩtĩka nthĩnĩ wa lelũ ũsu. Zimejengwa mara mingi sana. Wanakuja wanamwaga chenye wanamwaga, wanasema, tunataka mwenye alikutuma anakuja atuelezee kwa nini alimwaga hii barabara ikiwa hivyo, na tuonyeshe hii ndio nini, kama ile ya kukata iko hapa, ya kukata. Athiani FM. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wotinĩ Ikanga kya Tune ĩla ĩkũya Kitui kya ĩtheo kauntinĩ ya Kitui Cyrus Musoki Kisavi nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa President William Ruto kũkonya kĩsomo kya mana kwa amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ na imanyĩsyo sya kĩũvundi, aiweta kana ĩsu no nzĩa ĩmwe ya kũsesenga amanyĩw'a asu na andũ ma mũkũnho woo no kwondũ wa mũkũnĩa kula nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte. Mwandĩki ta maũvoo, Dennis Makova na livoti ĩsu. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kyatwaiwe vaa Ĩkanga, MCA wa ward ĩno, Cyrus Musyoka Kĩsavi, nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto wa kana kĩsomo kya kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kana university kĩtha kĩ kya mana. Aiweta kana silikalĩ kwa oyu nĩyĩemetwe nĩ kũũngamĩa kĩsomo kya sukulu sya mũsingi vamwe na sukulu sya sekondalĩ, ta ũndũ ũkũelesya. Kĩsomo kya mana nĩ kasũngũ ĩndĩ wapi? Amũnenea nĩtũkwenda kũneena ũkweli na ũtongoi wa nthĩ ĩno yitũ na tũnete ĩtongoi andũ maitũ. Vaa ĩla kũnanga wĩsu w'o, lakini nĩngũneena ta mũtongoi wa kĩsiasa wa andũ ma Ĩkanga kya tene. Vaa kwitũ ithyĩ, ithano inya Ngai ambia thayũ, na kũla kĩvĩla kya ũsumbĩ one term. Kĩngũkeng'ana we andũ atĩ kya primary kĩemie no kyu kya university, andũ ala ũnenge mũno. Nĩwaweta kana kumana na ũvalũku ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ ĩno ya Kenya Kwanza, ve na vata ene nthĩ makwatana kwa vamwe no kana ũvetanga ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto na ũsakũa ndongo ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, kwĩtha e mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Mbaĩ ya Mũkamba ithyonthe mwaka wa 27, tũũngamei ĩtina wa His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka akethe 11. Anyie mũtongoi ooka na ũkweli, ngathũkũma nake. Na ũla ũkoma na moko ma Ĩkanga kya tene, na athũkũma nake, na tũkathi na mbee ĩmwe. William Ruto nĩndĩ kwenda ũtongoi wa kũtenga andũ hadharani. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97 katono 7 Athiani FM. Kuma vaa Ĩkanga, ĩla ĩ Kĩtui kya Ĩtheo, kaũntĩnĩ ya Kĩtui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Mũmbunge wa mbunge ya katĩ kuma kaũntĩnĩ ya Meru, Mũwandu Elizabeth Kailemi, nĩwenda ndongoi syonthe nzakũe kũsukumĩa silikalĩ yĩkĩĩthye kana kĩnandũ kya ũiiti nĩkyaũngamĩa ũiiti wa kanza, kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala mena ũũ ũsu kana endwa moo ala mena ũũ ũsu mainavinyĩĩka nĩ ngalama ya ĩũlũ ya ũiiti. Stanley Mutua na livoti ĩsu. Mũndũ Elizabeth Kailemia nĩwaweta kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ nĩmethĩĩtwe mevinyĩĩwa nĩ ngalama ya ĩũlũ ya ũiiti wa ũwau wa kanza. Aiweta silikalĩ kwĩsĩla kĩnandũ kya SHA ndĩthĩĩtwe ndĩvatha ilovia sya kwĩana sya ũiiti wa kanza, kĩndũ kĩla kĩtumĩte ũtalo mũnene wa ene nthĩ makosa ũiiti. Why I thought of this good idea is because once you have reached levels 4 or even some big levels of your sickness, there is a lot of money that has been spent. We have seen homes doing harambees. It's not enough. Selling their cows, it's not enough. Selling their shambas. So I thought maybe it's a good idea that we should start early so that we don't go into such expenses. We organized a cancer screening event, and it has been very successful. I'm very happy because more often than not, we keep diseases in our body, and by the time we discover, it's too late. More so, I'm so happy to see so many men. That is what has given me so much joy, because I know men more often than not, they don't go to hospitals for checkups. Even when they have some pain, they don't go to see a doctor until it is too late. Kailemia nĩwolota vata wa ndongoi nzakũe kũsukumĩa kũĩkĩĩthya silikalĩ nĩyongela ilovi ila ivathawa kwondũ wa ũiiti ũũ wa kanza kuma kwĩ kĩnandũ kya SHA nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmethĩwa matonya ũkwata ũiiti. SHA should be able to pay, and this is just the beginning. We are going to fight so that at least all the bills, because they are not paying exactly all the bill, but at least it's helping to a large extent. So we are going to pursue, even as the members of parliament, even as executive, to see that this disease, because it's a terrible disease, it leaves people homeless, helpless, and hopeless. So we have to see that the Kenya government takes responsibility of all the cancer patients, and not only cancer though, but then this one is the worst that leaves family, they are left poor. So we are continuing with this effort. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Ũtongoi wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya kũsomethya maũndũ ma ũiiti nĩwaweta kana nũwĩthwa ũikwata mbau inengo sya amanyĩw'a ala meũsoma imanyĩsyonĩ isu, kenda ũkĩlya na kũea inengo syoo kwona kana nĩmaitũmĩa ĩvindanĩ yũkĩte ta nzĩa ĩmwe ya ũmaete ũkwati. Kĩĩ kyawetwa nĩ ovisaa mũnene ũla ũũngamĩĩte imanyĩsyo isu vaa nthĩ ya Kenya, Doctor Kelly Oluoch, kavindanĩ kala ũnĩũvingũa mathoo ma 16 ma imanyĩsyo sya KMTC vaa nthĩ ya Kenya, ala matwaĩwe kaũndĩnĩ ya Kitui. Mwandĩki wa maũvoo Denzel Mwendwa wa Tova na livoti ĩsu. Aineena na andĩki ma maũvoo, ovisaa mũnene ũla ũũngamĩe imanyĩsyo sya KMTC vaa Kenya, Doctor Kelly Oluoch, aneena ala ũkũvingũa mathaũ ma imanyĩsyo sya KMTC ala nĩ me 16 na matwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. nĩwaweta kana mathaũ nĩmethĩĩtwe mayĩete vamwe ene nthĩ, na ĩngĩ kwĩsĩla mathaũ nĩmeũtetheesya kũkĩlya na kũea inengo sya amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩu kya KMTC, no kana ũtũmĩa inengo syoo ĩvindanĩ yũkĩte ta nzĩa ya ũmaetea ũkwati. We realize that learning alone does not develop a whole-rounded student. We realize that students have exceptional talents outside classrooms, and that is why we have organized year in, year out to have sports activities. Sports activities in Kenya Medical Training College is important in creating cohesion among students from various campuses. This activity also enables us to spot talent that we are able then to nurture and also invite various stakeholders who then are able to nurture this talent to participate in activities like national representation in various games outside the country and within the counties. We also spot this talent to contribute to county sporting events to enable counties also draw from the talent that we get in Kenya Medical Training College. Nĩ mathaũ ala meũkua ĩlungu ya kyumwa kĩmwe ngĩsalukĩlya ĩthoo ya maũvoo meũkana na mũonza kana no mũonza Athiani FM kaũndĩnĩ ya Kitui. Nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Na mũmbunge mweũ wa kĩlio mbunge kya Olokalau kĩla kĩkwĩa kaũndĩnĩ ya Nyandarua, Sammy Kamau Waweru, nĩwaĩlwe kĩthito ta mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ila siendee kwa mbungenĩ ya katĩ. Nĩ syĩkalo ila itongoew'e nĩ spika wa mbunge ya katĩ, Moses Masika Wetangula. Mbĩtĩkĩlya nĩũtwae mbungenĩ ya katĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu kya kũĩthya kĩthito kwake Sammy Kamau Waweru, ũla ũnasakũĩwe ta mũmbunge mweũ wa kĩlio mbunge kya Olokalau kũya kaũndĩnĩ ya Nyandarua. I, Sammy Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God. Amen. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa liku saa 10 sya mũthenya mĩtambonĩ ya Athiani FM, yĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene, mbaĩ ĩno ya Mũkamba ĩsalukĩla.